Idol Dennis, please come in. Madaman tiya panasagana iti provincial government of Ilocos Norte iti bring epekto iti kinabara iti panyampuna no pa isang paniklara iti asa nga summer season ikiniwayat no first quarter iti provincial disaster risk reduction management council meeting masirito iti napagsiritaan iti agbaling epekto iti kinabara iti panyampuna idalawa ni Governor Estrella Arneta Marcos igin nakamat na patarip nung para palang kalatoy panakaadal no kasano iti aramidan para palang iti saan nga panapektada ito mili ng runa kadagitay estudyante in paggamit ni Mr. Marcel Tabihe ti Local Disaster Risk Reduction Management Officer iti probinsya manasken ng pagsarataan kinmaadal para palang kalatoy kitalged iti salunat dagiti umili kang runan na dagitay estudyante iti agdama ay Lawrence Ket mandarimang palang dati panagbali-bali iti panyampuna nga itagdama ket balik na epekto iti amihan siso nga nakanamnamil siya tatangal sapa asiwit pa idi rabi mangnamnama iti PDRMC ababayan iti forecast iti pag-asa ket mamonto iti sumasunong aldaw nakanuntot iti deklarasyon iti summer season para palang kalatoy panagplamplano iti kintalged iti umili iti agdama ket mandarimaanan iti panagsusor iti kamkaming iti PSO para palang iti panakaited iti nadumang pa ng medisina aliri ubing kilalakay manapektaran iti upper respiratory tract infection gapo iti panagbali-bali iti panyampuna. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.